Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 13 rozdział. Nauczanie bez bajszpile. Bajszpil łosiewcy. Łonego dnia, kej wyszedł Jezus z doma, usiadł przy morzu. I zgromadziło się kole niego fest wiela ludziów. Bez to on, kej w los we łódź siednął, a wszyscy ze tych wielu ludziów stanęli nad brzegiem. I godał im moc bez bajszpile. I rzekł: a toli wylos siewca sioć. A kej sioł, niekere ziorna padły kole cesty i kej przyfurgały ptoki, pożarły je. A inkrze padły na kamienie, kaj nie miały mod ziemię i hned poczły rosnąć, bez to iże nie miały głębokiej ziemię. A kej słońce weszło, zgorały, a bez to iże nie miały korzenia, uschły. A inkrze padły kole cierniów, a ciernie urosły i zdłowiły je. A inkrze padły na dobro ziemia i dały owoc. Jedne 100-kroć, drugie 60-kroć, a inkrze 30-kroć. W tomo uszy do słuchania, aj sucho. A kej ucznie podeszli, rzekli mu: czamu bez bajszpile godosz im? A on we odpowiedzeniu rzekł im: wam dane je poznać tajemnice Królestwa Niebiost, a onym nie ma dane. Bez to w to mo dane mu będzie i ponad to mieć będzie, a w to nie mo i to, co mo będzie zebrane od niego. Bez to bez bajszpile im godą, bez tuż i że kej dziwają nie widzą, a kej słuchają nie słyszą i nie poradzą spokopić. I zbyło się w nich proroctwo od Izajasza, keregodo. Będziecie słuchać uszyma, a nie poradzicie spokopić. I dziwać będziecie, a nie obejrzycie. Bez to iże zrubło serce tego ludu, a uszyma daremni słyszeli i swe oczy zawrzyli. Co by nie obejrzeli oczyma i uszyma nie słyszeli, a sercem nie zrozumieli i nie nawrócili się, a jo ich nie uleczył. Ale oczy wasze szczęsne są, co widzą, i uszy wasze, co słyszą. A zaisto godą wam, co wielu proroków i sprawiedliwych chciało obejrzeć, co widzicie, i nie obejrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Wyeklerowanie bajszpilu łosiewcy. Toż wy posłuchajcie bajszpilu łosiewcy. Każdy, co słucho słowa o królestwie, a nie rozumie, przychodzi zły i festelnie bierze to, co wsiali w jego sercu. Łonnie przy ceście posiany. A na kamień posiany to on, co słowa sucho i chnet, a rot je bierze. Ale nie mo korzenia usia, ale ino na chwila je, a kej przyjdzie utropa, albo prześladowanie dla słowa chnet przepado. A ku cierniu zasiany to on, co słowa sucho, ale dozorność czasu łonego i łoszydne dobroty dłowią słowo i stowo się bezowocne. A we dobro ziemia zasiany to on, co słowo sucho i rozumie, a kery owocuje i dzioło jeden 100-kroć, drugi 60-kroć, a inkszy 30-kroć. Bajszpil u obielu i boligłowiu. Inkszy bajszpil pokazał im i rzekł: podobne je królestwo niebios człowiekowi, co zasiał dobre nasienie na swoim polu. A kej ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel i dosiął boligłowiu pośród łobielu i poszedł wek. A kej wyrosła trowa i owoc dała, tedy było widać i boligłów. A kej przyszły ciury od gospodzina, rzekli mu: panie, posiął żeś dobre ziarno na twoje pole, pra? Toż skandy mo boligłów? A on rzekł im: nieprzyjacielski człowiek to zrobił, a jego ciurowie go dają. Toż chcesz, kej pójdemy, co by my je sebrali? A on rzekł: nie, z kuli tego, co byście kej będziecie chytać boligłów, nie wykorczowali cuzamen z nim i łobielu. Dejcie cuzamen łobu ruś, aże do żnięcio, a w czasie żnięcio rzekna żeńcom: zbiercie no i przód boligłów, a zwiążcie wełociepki ku spoliniu,
a łobiele zbiercie do mojego sypania. Beispil u oziornie Hadrychu. Inkszy beispil pokazał im i rzekł. Podobne je królestwo niebios Hadrychowemu ziornu, kerekej wziął człowiek wsiął na swoim polu. Isto najmniejsze je od wszystkich ziornów, nalekej urośnie sroksze od grincojgów je, i stowo się jako strum. Tedy przychodzą ptoki z nieba, co by dychnąć w jego astach. Beispil o nociastku. Inkszy beispil im rzekł. Beispil o nociastku. Inkszy beispil im rzekł. Podobne je królestwo niebios do nociastka, co kej baba wzięła, skryła we 3 miary mąki, aże wszystko skisło. Drugo przyczyna godanio bez beispile. To wszystko godał Jezus bez beispile wielu ludziom, a okrom beispilów nic im nie godał. Co by zbyło się to, co było powiedziane od proroka, co rzekł. Łodewrza we beispilach usta moje, wyrzekna ukryte łone od zaczątku świata. Wyklerowanie beispilu o obielu i boligłowiu. Tedy kej odesłał łowę wiela ludziów, przyszł do domu. I przyszli ku niemu jego uczniowie i rzekli. Wyekleruj nam akuratnie beispil o obielu i boligłowiu na polu. A on we odpowiedzeniu powiedział. Tym, co sieje dobre ziarno, to człowieczy syn. Pole to świat, dobre ziarno. To synowie od królestwa, a boligłów to synowie od złego. Nieprzyjaciel, co je zasiął, to łobskarżyciel. Żnięcie to koniec czasów, a żeńcy to posłowie. Toż jako zbierany je boligłów i polony we ogniu, tak będzie na końcu czasów. Pośle człowieczy syn swoje posły i zbierą z jego królestwa wszystkie skandale i łonych, co robią bezprawość. I wciepną je ku ognistemu piecowi, kaj będzie ślimtanie i rechtanie zębów. Tedy sprawiedliwi zablindują jako słońce we królestwie od swojego ojca, w tomo uszy, a i sucho. Beispil o skorbie ukrytym w polu. Zaś podobne je królestwo niebios skorbowi ukrytemu na polu. Kej człowiek znot ukrył go i rod idzie wek i sprzedawał wszystko, co mo, a łowo pole kupuje. Beispil o byrce. Zaś podobne je królestwo niebios kupcowi, co szuka dobre byrki. A kej znajdzie jedna fez drogo byrka, pójdzie wek, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Beispil o fizynie. Zaś podobne je królestwo niebios fizynie, co je wciepano we morze i każdo zorta bierę. Co keje fol, zabrali ją na brzeg, siedli i wybrali dobre do kiblów, a z kapka wek wyciepli. Tak będzie na końcu czasów. Wyjdą posły i oddzielą złe ze postrzątka sprawiedliwych i wciepną je ku ognistemu piecowi, kaj będzie ślimtanie i rechtanie zębów. Beispil o gospodzinie. Rzekł im Jezus, spokopili żeście to wszystko? Odrzekli mu, ja, Panie. A on im rzekł, skuli tego każdy uczony w piśmie, kejstowo się uczniem Królestwa Niebios, podany je na człowieka gospodzina, co wyraża ze swojego skarbca rzeczy nowe i stare. I stało się, co dokończył Jezus te bajszpile i poszł z tego placu. Jezus łobrzydzony w Nazarecie. A kej przyszedł do swojego hajmatu, nauczał je we ich synagodze, tak iże dziwowali się i go dali, skandy jego mądrość i cuda. On je syn Tyrlocza, pra? Matki jego mianują Maryi, a bracio jego to Jokop, Józef, Szymon i Judosz, pra? Tyż jego siostry wszystkie u nas są, pra? Toż skandy u onego to wszystko. I stracili chęć do niego. A Jezus rzekł im, prorok nie mozoce ino usia we hajmacie i usia w doma. I nie zmajstrował hań wiela cudów, skuli ich niewiary.